ko kasada magia makan na o kumbang na babadi kajawan 6 juta petang. Bagi makan kemana bawa lah. Itu pe baburu lah ya wak janji just kamarudin. Tapi awak kape raun. Raun karaun nyak candu baburu tabu dua. Ikut candu lo tabu dua lo ah. Iya bisu aja lah. Bisu dari senayan go. Dia bunuh aja udah. Dia bunuh aja udah. Jangan. Bau tang batang lo ha. Bau tang lo. Peraun awak. Ayo perantau batang lagi di ha. Ay baburu-buru launan dan di rumah lah tinggal surang. Nanti yo dulu surang. Tapaso dan nai basaba udah rintang bati gadang. Pai tapaso inya basaba. Aja me boya lah. Udah rintang de hati gadang. Hai janina dia baik boti hanya baburu candu ambo ondaina dia bungkui lah nasi udah kabar
dada dan nailah tahu pantingan kare kara tapi lagi dah urang apa buru babagi sayang inyo nyowa tapi lagi dah urang apa buru babagi dah sayang nyowa iyo paya dape laki paburu tapaso banyak sabari buenyo de kanda inyo sajo nana balaku kanda awak dah dape sakali tido kanda sajo inyo nana balaku